Hello everyone, kenika ase? Hope kuribo bhal ase apni khan. To apni khan dikhise title te aru thumbnail te. To moi logote incident hua tu kenika hoise. Moi Isor morom para bachise, apni khan la blessing bi thakise. Etu para hobo pare moi bachi jaise. Aru moi laga osor manu khan ke bishi thanks kobo, moi ke iman support di kena moi ke olop iman help korise. So, sob manu enika help nokore. Hoile moi la market manu tu, moi to Hongkong market te shop ase na. To enika aji moi thik repairing kura time te aji moi ke customer ekjon aise, tai ke modot kuribole jaisile moi bi na, tai logote poisa nai koise. To ekta battery laga dam to kom se kom to komti hoile bi 1000 ase de battery, MI la battery. To ami tai ke koise, thik ase, tai poisa nai koise, olop modot kuri dibi na, second hand hoile bi dhali dibi. To moi thik second hand koa time te moi koise, chalo thik ase, moi bi jatra kura nai, eku nohoi, dhali dibo koi kena na. Ekta battery loisile, battery loi kena etu tai ke moi, tai koise, dada, 600 para kuri dibi de. Chalo, eku nohoi, modot kuri dibo koi kena na, moi logote purana thaka para tai ke 600 para kuri dibo koile, tai la battery tu already phuli kena thakise de, bishi dangor hoi kena thakise na. Hoile bi apni khan la ghor te enika battery phuli kena thakise koile, joldi joldi ahi kena change kuri lobi, enika matlab use nokuribi. To moi battery just khali ulaise, ulai kena connector tu change kuribo koi kena, tai la, moi logote ekta battery kuntu thakise, etu la tu already purana nohoi kena brand new thakise, hoile bi connector bhangi kena thakise. To bhabna kurise moi tai la connector ulai kena battery la connector tu yate bohai dibo, ena hoina tai ke di dibo koina. To enika kura time te moi logote eman dangor accident ekta hoise na, apni khan sabi. Etu sabo pari ase na, etu fire ban kura ase, screen sabi, pura chuli khan na, pura joli jaise. To moi ki machine para manu khan bhabna kore phone repairing tu easy ase, iman easy nai. Moi logote aji ekta accident hoise, manu khan apni khan bi dikhi thakibo kunba social media te bi phone khan charge te use kura time te phone to blast hoi jai, dikhise na? To enika moi logote aji battery change kura time te enika incident hoise. Hoile bi moi la market manu khan kenika support kurise apni khan sabi etu video te. Aru moi logote incident hua to kenika jui ulaise, battery para kenika jui ulabo pare. Moi luck bhal, moi la shirt to cotton laga thakise. Etu karne moi bachi jaise, nai to alag silky thakise koile to etu moi jolibole thaka. To apni etu video te skip nokori na pura sabi, jani jabo. Chalo. अरे यार, battery, battery. কামে তো লাগছে নাকি? Sabi, market manu tu moi ke kinika support kurina sob manu ahi kena moi ke iman modot kuri ase. To bishi thanks tahan ke kobo. To apni khan sabi etu video tu pura ki hoise moi logote. হাত জ্বলছে কিন্তু। এখন ইও লাগাই দিচ্ছি। এইটা সহি না, সহিলে বাদে খুলি দেবো। বলনি মলম থাকলে একবার লাগাই দিলে আরাম পাই। পুরা দোকান। আপনারা একবার আচ্ছা, দোকান আগুন হয়ে গেছে। আগুন হয়ে গেছে, তো আমি তো চুলুল জ্বলছে, দাড়ি জ্বলছে তো। খালি চামড়াত লাগলে, চামড়াত লাগলে। কই কই লাগছে মিন্টু? ও হাতর চামড়া গেছে। ঘষা মারি। হাত ঘষে। ঘষা মারলে পুরা চামড়া। এখানে ডিম থাকলে কেটে কেন লাগাই দিলে? আর ডিম লাগাই দিলে। বার্নল একটা আনিলাম না, বার্নল। বার্নল লাগাই দিলে। বার্নল সবচেয়ে ভালো। ফার্মেসিতে এই বার্নল একটা। ডিম লাগে না, ডিম লাগে না। না, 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 বার্নল দিয়ে হয়ে যায় গিয়া। কেমনে হয়েছে? আয়রন দিয়া? অ্যালোভেরা এখানে। আয়রন দিয়া? কি হিট দিয়া? ওই তো হিট দিয়া, আচ্ছা, আয়রন দিয়া বের করতে লাগে তো বাবু। না, না, আয়রন দিয়া উঠাই দিবি। না, না, আয়রন দিয়া, হেকো দিয়া মারতে আয়রন দিয়া সব ভাই। যা, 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 এই যে বান্ডল লই যা, বান্ডল লই লাগাই দে। বান্ডল লাগা, বান্ডল। আমি লই যাইতাম নাকি? ও, কোনারে, কোনারে। ও, এই তো হাত ছবি দে, হাত ছবি। পুরা চামড়া ছিঁড়ে যাবে। বেটি লাগাইছেন। বেশি লাগে নাই তো না? বেশি হিট হয়ে গেছে না। আছে, বেশি আছে, হিন্দি। গাড়িটাকে একসাথে পুরো দিল। ফ্যানটা চলাতে ধোঁয়াটা বেরিয়ে যাবে। পারবি না। ডিম কেন? ডিম কেন? মলম লাগাই দিন, মলম লাগাই দিন। লোকেল ডিম লাগাই, লোকেল ডিম লাগাই। আনতে গেছে, বান্ডল আনতে গেছে। বেশি হিট হয়ে গেছে না? ফ্যানটা বন্ধ করে লো। লে, লে, জাতা মারে লো। লে, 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 জাতা মারে দে। ভালো? হ্যাঁ, হ্যাঁ, ভালো। আচ্ছা, আচ্ছা, ওই মালটা মানে ক্লিপটা চেঞ্জ করবে বলে এটা হিট দিয়ে উঠে গেছে। হয়। হিট দিয়ে পারে, হলে আইডিয়া নেই। দিকে যাইতো না বেশি। না তো, you know, ভালে।